Oke, kali ini saya akan ajak untuk melihat DAG MX1 yang versi baru, Kemasan. Jadi di ruangan ini kita akan praktekkan bagaimana membuat standing pot secara instan. Di sini pun ada beberapa unit mesin. Nah, yang di sebelah kiri saya itu ada DAG MX1 DS, itu yang terbaru. Nah, nanti kita akan coba untuk print roll to rollnya. Sebelah saya ini dia ada versi yang low levelnya, ekonomis lah. Jadi dengan paket ya mungkin sekitar 15 juta udah punya modal usaha untuk bikin standing pouch. Nah, ini lagi berjalan. Alat pendukungnya ada ini Pak De. Jadi ini buat ngebentuk si standing pouch-nya. Jadi dari print kita langsung prosesnya ke sealer. Cuman 2 tahapan aja itu udah bisa bikin standing pouch. Nah, ini bisa dipraktekin nih untuk si DAG MX1 DS-nya. Oke, nah ini berjalan nih Pak De. Jadi kalau misalnya printer pada umumnya dia kan scan ya, sistemnya kiri-kanan. Kalau ini dia udah sistemnya single pass, jadi nanti prosesnya dari print ini tetap di di seal atau dibentuk gitu. Nah, ini boleh dilihat secara speednya untuk DAG MX1 DS. Oke. Siap. Nah, di sini pun kita punya paket yang ekonomisnya nih. Jadi dia sistemnya sama, cuma printnya adalah multi scan. Mungkin Mas Rapi bisa tolong bantu langsung untuk bagaimana cara bentuk secara kemasannya. Oke, di sini saya Rapi. Nah, di sini saya akan melihatkan cara pembuatan standing pouch. Nah, ini yang diperlukan itu bagian depan belakang standing pouch yang sudah dicetak dan juga bagian bawah supaya standing pouch bisa berdiri. Lalu langsung saja kita pasang di bagian bawah terlebih dahulu. Kita samaratakan. Nah, lalu kita masukkan ke mesin sealernya.